Croeso nôl, gobeithio chi wedi cael bach o dŵr o egwyl. Da ni wedi twymo fyny, da ni wedi edrych ar trin wrth y bêl, a da ni hefyd wedi edrych ar keepy-uppies. Da ni nawr yn mynd i edrych ar rhywbeth gwahanol, sef driblo, sef rhedeg gyda'r bêl sydd yn sgil arbennig o bwysig. A da ni'n mynd i ymarfer hwn, cam wrth gam eto, fel da ni wedi bod yn ymarfer popeth. Nawr mae'n sgil eitha anodd, mae angen bach o cydbwysedd wrth i chi symud, ond dwi'n mynd i dangos un techneg i ymarfer nawr, a wedyn bydd Gwyn yng Nghanad yn neud y techneg yna, bydd ni'n edrych dros hwnna, trio eto. Ond y sgil sy'n bwysig o sesiwn 2 ydy hwn. Yr un lle ydych chi'n mynd o nôl ymlaen gyda defnyddio tu fewn y troed. Da ni'n mynd i ddefnyddio tu fewn y troed neu hwn. Da chi'n gallu defnyddio tu allan hefyd, ond da ni'n mynd i ddefnyddio tu fewn. A da ni'n mynd i ddefnyddio 3 cyffyrddiad. So, da ni'n mynd 1, 2, 3, nôl, 2, 3. Ac eto, mlaen, 2, 3, a nôl, 2, 3. Felly, Gwyn, ti'n chi trio hwnna? Okay, go. Ac eto, graf eto. A nôl. Nôl, 2, 3. Anghanad, ti hyn nawr. Gwyn, ti'n ochr. Anghanad, ti'n canol. Iawn, trio di hwn anghanad, iawn. Cofiwch yn ysgafn, iawn. 1, 2, 3. Nôl. Nôl, 2, 3. Ac eto anghanad, dwi'n trio eto. 1, 2, 3. A nôl. Nôl, 2, 3. Gwych, yn dangos eto yn araf, oce? Iawn, dechrau'r ochr eto. So felly, cofiwch hwn nawr, fod yn mynd nôl ymlaen fel yna, iawn. Felly, so, 1, 2, 3, nôl, 2, 3. Peidiwch dim cyflymder ydy peth hyn, galon iawn, oce? Felly, 1, 2, 3, stopiwch y bach os eisiau, a rowliwch y bêl nôl, 3. Ac unwaith eto, tu fewn y traed, 1, 2, 3, nôl, 2, 3. Oce, Gwyn, cer ti nawr, ti wedi canol, Gwyn, ti wedi canol. Ac eto, Gwyn, graf eto. Nôl. Oce, nghanad y dro di nawr. Ti wedi canol anghanad, ti wedi fan hyn? Rhwng fi, iawn, cer anghanad, iawn. 1, 2, 3, a nôl. Nôl, 2, 3. Ac eto anghanad, gwych. A nôl, 2, dal i fynd, ti'n nôl. A trio eto anghanad, iawn? Ond bydd yn ofalus ar y ffordd nôl, iawn? 1, 2, 3, nôl nawr. Nôl, 2, 3. Gwych, na ni? Diolch fawr, na ni trio her gwahanol gyda sanau ar ôl ni gael egwyl sydyn.